is Roxana's husband and father of Isaac and Jenny. Jenny, quiero contar los años que están casados ya, pero no sé muchos. I can't remember how many years they've been married now, but it's a lot, so that's a good thing. Y ellos han estado con nosotros desde el principio de esta obra, de este ministerio, y estamos muy contentos de que él pueda compartir con nosotros el consejo de la palabra. We are so thankful for their lives. For those of you who don't know, they are another of the founding families of this church, and so we're delighted that Noé is able to share with us from God's Word. So, with that in mind, we want to give him a welcome and receive the Word of God with joy and gladness. Así lo recibimos y recibimos la palabra de Dios con gozo y con alegría. Buenos días a todos. I don't need a microphone. Hablo fuerte suficiente, no necesito un micrófono, ¿eh? For being our shepherd and for leading as well. Por ser nuestro pastor y por dirigirnos bien. He is doing a great labor with us. Está haciendo una gran labor con nosotros. And also for the sermons he's going through in the book of Galatians. They are very encouraging and edifying to me, and I think to the whole community of faith. Los sermones que nos está predicando a través del libro de Gálatas son muy motivadores y edificantes para mí y yo creo que para cada uno de nosotros. Anchor on the gospel of grace. Anclados en la gracia de Dios. But I won't be preaching there today.
pero no estaré predicando ahí. I'll be preaching today about the joy of growing in Christ. Ahora estaré predicando del gozo de crecer en Cristo. William Carey, one of the greatest missionaries, said, if there's one thing that he could be remembered for, it would be that he was nothing special. He had no special intelligence, but when people wonder how he and his team of two translated the Bible in 40 languages, it wasn't because they were brilliant, but because he kept his eyes on the goal and did not give up. William Carey, uno de los más grandes misioneros, él dice, si hay una cosa por la cual quiero ser recordado, es que no era nada especial, no tenía ninguna inteligencia especial. Pero cuando la gente pregunta cómo él y su equipo de 2 traducieron la Biblia en 40 idiomas, no era porque eran genios, sino porque él mantuvo sus ojos en la meta y no se dio por vencido. Go with me to Philippians. Philippians 3, 14 through 16. First point is fix with a life fixed on Jesus. Primer punto es con una vida fija en Jesús. Let us read 14 through 16. Philippians 3, 14 through 16. I press on towards the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Let us therefore, as many are perfect, have this attitude. If in anything you have a different attitude, God will reveal that also to you. However, let us keep living by the same standard to which we have attained. See, Paul is moving forward. Here, he uses a metaphor of an athlete pressing forward towards the goal for the prize. Verses 15, he states, just like an athlete press on for the higher call of God in Jesus Christ. In Paul's analogy, the prize is the full revelation of Christ at the resurrection. Pablo creía en seguir adelante. Aquí él utiliza una metáfora de un atleta presionando hacia la meta para un premio. El versículo 15 declara que Pablo, al igual que un atleta, pulsa para el llamado mayor de Dios en Cristo Jesús. En la analogía de Pablo, el premio es la completa revelación de Cristo en la resurrección. See, Paul is not running for the sake of running. Have you guys seen Forrest Gump? As he starts running, right? And suddenly, he stops. I'm tired. I want to go home. Muchos de ustedes han visto la película de Forrest Gump, ¿verdad? Le comienza a correr y de repente se para y dice, estoy cansado, quiero irme para la casa. See, Paul, he was intent on the goal line, not like Forrest Gump. Pablo tenía su mirada en la meta. We must understand that our calling is to press on to be more like Christ. Pero Pablo no está corriendo sin propósito, como le dije, como Forrest Gump. Tenía la intención única hacia el objetivo. Debemos comprender que nuestro llamado es para presionar a ser más como Cristo. See, runners ran for the prize, which was a crown of leaves back in the days. Now it's a gold, silver, bronze. They did anything in order to win that prize. See, our greatest desire should be to be setting our eyes on the goal, to reach the prize that is in Christ Jesus. 1 Timothy 4:8 says, the prize is a crown that Christ will give
not only to Paul, but to every believer who persevered to the end of the goal. Los corredores corrían para el premio, una corona de palmas. Ahora es una medalla de oro, de plata o de bronce, ¿no? Ellos hacían cualquier cosa con tal de ganar ese premio. Nuestro mayor deseo debe ser de fijar nuestros ojos en la meta para alcanzar el premio que es en Cristo Jesús. 1 Timoteo 4:8 dice, el premio es una corona que Cristo dará no solo a Pablo, pero a todo creyente que persevera hasta la meta final. See, Paul had been a believer for many years. And despite the pain, suffering, and imprisonment, he kept his eyes fixed on Jesus Christ, the ultimate goal. Paul is encouraging the believers to look up and ahead. And you know, as I was watching the runners, the races, the commentator said something that, you know, I never knew. That he says that the runner, as he's ready to run, supposed to pick his head up and look ahead. And I didn't know that. See, I'm not a runner. The only time I run is when Rosana says that the food is ready. So I didn't get that. So I said, why is he saying that? But that makes sense. You have to look up and ahead. To be mature believers, we must not allow our past struggles or failures to distract us. We need to understand that it is not about us or our needs. It's about God and His calling to live a life conform to His purpose in our lives. Pablo había sido un creyente por muchos años y a pesar del dolor, el sufrimiento y la cárcel, mantuvo su mirada fija en Cristo Jesús, el objetivo final. Pablo está animando a los creyentes a mirar hacia arriba y hacia adelante, como les comenté ahorita. Escuché a este comentarista que decía que cuando estás listo para correr tienes que levantar la cabeza, no puedes ir corriendo así, tienes que mirar hacia arriba y hacia adelante. Y la única vez que yo corro es cuando Rosana dice, ¿está lista la comida? ¡Vamos! Pablo está animando a los creyentes a mirar hacia arriba y hacia adelante, a ser creyentes maduros. No debemos permitir que nuestro pasado o la lucha por los fracasos que nos distraigan. No podemos permitir eso. Tenemos que comprender que no se trata de nuestras necesidades, es acerca de Dios y su llamado a vivir una vida conforme a su propósito en nuestras vidas. See, Paul is not saying, I am perfect, be like me. What Paul is saying is, I am imperfect, follow the way I move. There's perfection in Christ. Pablo no está diciendo, oye, yo soy perfecto, sean como yo. Lo que Pablo está diciendo es, yo soy imperfecto. Sigan mi ejemplo de la manera en que me muevo hacia la perfección en Cristo. See, we need to be open to God's word. But what is important is the truth of God's word. Not only the word, but the truth of God's word. The scripture should be the standard for what we believe and practice. Paul says that if one doesn't yet fully understand or grasp the extent of his teaching, that God will make it clear. If we are seeking to grow in the Christian faith, the race isn't stagnant. You're not stuck. You need to keep moving, running, meaning that the Word of God will grow us, change us, and mature us as Christians. Tenemos que estar abiertos a la palabra de Dios, pero lo más importante es la verdad de la palabra de Dios. Las Escrituras deben ser la norma para los que creemos y practicamos, para lo que creemos y practicamos. Pablo dice que si todavía no entiende o comprende la magnitud de su enseñanza, que Dios pondrá en claro.
si estamos tratando de crecer en la fe cristiana. La carrera no se encuentra estancada. Lo que necesita para mantenerse activo y funcionando en el sentido de que la palabra de Dios crezca en nosotros, nos cambie y podamos madurar como cristianos. We must strive to know Christ better. Our faith must be Christ-centered, which is the view that Paul exhorts us to have. He says, I want to know Christ, to better know Christ, that I may become more in accordance with His word and His character. Debemos esforzarnos para conocer a Cristo mejor. Nuestra fe debe ser Cristo centrada, que es la perspectiva que Pablo nos exhorta a tener. Quiero conocer a Cristo, conocer mejor a Cristo, para que pueda ser más en conformidad con su palabra y con su carácter. See, in 1 Corinthians chapter 9, 27 and through 27, Paul again uses the sports analogies to designate the type of approach and commitment that we should have as Christians to the Word of God. Committed. En 1 Corintios capítulo 9, del 24 al 27, Pablo otra vez utiliza analogías deportivas para señalar el tipo de enfoque y el compromiso que debemos tener como cristianos a la palabra de Dios. Paul recognizes that we must be consistent in our walk with God. Our witness must match our Christian life. We must be dedicated to the principles of the revealed truth. In verse 16, it says, only let us live up to what we have reached. We don't stop there, but press on to gain more knowledge and vision of the race. But we are responsible for what we know, and we must live our lives accordingly to His calling and the Word of God. Pablo reconoce que tenemos que ser constantes en nuestro caminar con Dios. Nuestro testimonio debe coincidir con nuestra vida cristiana. Debemos estar dedicados a los principios de la verdad revelada. Dice en el versículo, no solo el versículo 16, no solo nos deja vivir hasta lo que hemos alcanzado, no nos quedamos ahí, sino que seguimos adelante para ganar más conocimiento y visión de la carrera. Pero somos responsables de lo que sabemos y debemos vivir nuestras vidas en consecuencia a su llamado y a la palabra de Dios. So we have to have our eyes fixed on Jesus. Tenemos que tener nuestra mirada puesta en el Señor para que Él nos pueda dirigir hacia adelante. So He can lead us. Second point is with a life of piety. Con una vida de piedad. Verse 17 through 19. Brethren, join in following my example and observe those who walk according to the pattern you have in us. For many walk, of whom I often told you, and now tell you, even weeping, that they are enemies of the cross of Christ, thus end in destruction, whose God is their appetite, and whose glory is their shame, who set their minds on earthly things. See, here Paul makes a strong and personal request to the Philippians to imitate the correct examples. A life of sacrifice modeled by Paul and his co-laborers. See, Paul's life had been a living sacrifice to God since he became to faith.
Paul is putting himself as an example in 1 Corinthians 11, 1. Says this, be imitators of me, just as I also am of Christ. Paul is putting his righteousness on Christ, not on himself. He also mentions Timothy and Epaphroditus as examples. Con una vida de piedad, Pablo hace una petición fuerte y personal a los filipenses para imitar ejemplos correctos. Una vida de sacrificio demostrada por Pablo y sus colaboradores. La vida de Pablo había sido un sacrificio vivo a Dios desde su conversión. Pablo se pone como un ejemplo en el 1 Corintios 11:1. Ser imitadores de mí, como también yo soy de Cristo. Pablo pone su honradez sobre Cristo. También menciona a Timoteo y a Epafrodito como ejemplos. So he's saying, let's imitate Christ. Imitemos a Cristo. In Philippians 2, 21 through 30, Paul speaks of serving God out of love and putting others first. We are introduced to Timothy in Acts 16, and it is immediately clear that this man lived an exemplary life. The text says that he was well respected by his fellow believers, and through the act of circumcision, he was willing to become all things to men in order to minister to the Jews. On the other hand, Epaphroditus, whom is mentioned in Philippians, in the same passage, Philippians 2, 21 through 30, is another great example. Paul calls him his brother, fellow worker, and a soldier. Man, that's incredible, huh? He's not only my brother, he's my fellow worker. He's a soldier for Christ. He's not just any man. He does whatever it takes to please God, to glorify God. Como vemos, este hombre hace todo. No solo lo llama su hermano, su compañero de trabajo, sino que un soldado del Señor. Who is also a messenger and a minister to my need, he says, Paul says. And this is what happened. He came close to death for the cause of Christ, risking his life to complete what was deficient in your service to me. He did everything he could for the service of others. Hizo todo lo que estaba posible por servicio a otros. We as Christians need to live a life of piety, trusting God, being obedient to his word, and following the example of those who lead us. We thank God for our leader, Pastor Ale, that he leads us well, and we can testify to that. Damos gracias a Dios que podemos confiar en nuestro pastor porque nos dirige de la manera correcta. Aquí en Filipenses 2, del 21 al 30, Pablo habla de servir a Dios con amor y poniendo a otros en primer lugar, como lo vimos en Epafroditos. Nos presenta a Timoteo en Hechos 16 y es evidente que este hombre vivió una vida ejemplar. El texto dice que fue muy respetado por sus compañeros creyentes y a través de la ley de la circuncisión que estaba dispuesto a hacer todo a todos los hombres a fin de ministrar a los judíos. Epafrodito, lo que se menciona en Filipenses también del 21 al 30, es otro gran ejemplo. Pablo le llama a su hermano, su compañero de trabajo y un soldado dispuesto para cualquier cosa. Quien es también un mensajero y un ministro a mi necesidad, dice Pablo.
Estuvo cerca de la muerte por la causa de Cristo, arriesgando su vida para contemplar lo que es deficiente en su servicio a mí. Estuvo ahí en los momentos más difíciles. No importó lo que estaba pasando, él estaba ahí dispuesto a servir. Eso es poner a otros primero. Nosotros los cristianos tenemos que vivir una vida de piedad y confiando en Dios, siendo obedientes a su palabra y siguiendo el ejemplo de aquellos que nos dirigen, como les comenté de nuestro pastor, que nos dirige de una manera apropiada. Damos gracias a Dios por ello. Paul is saying in Galatians 5:13, "For you were called to freedom, brethren. Only do not turn your freedom into an opportunity for the flesh, but through love serve one another." Christians are called to liberty, but we are not to use the liberty to indulge in sinful nature. And so here in Philippians 3, Paul elaborates on those who claim to be Christians, yet run a different race, because they have wrongly redefined liberty. And so the contrast here is between those who understand and believe that Jesus Christ liberated us from sin to live for Him, and those who twist and distort this message from freedom to an excuse to live for themselves. He later focuses on the self and not on Christ. In Paul's days, antinomianism was very common as it is today. People believe in the grace of God, but yet they don't live according. They live against God's law, and this is very unbiblical, because they misapply the meaning of God's grace. They do what they want. People that believe in God and His grace but live not according to God's will. They live free. They give free rein to satisfaction of their sexual appetite and do not restrain to the flesh. They do whatever they want. I believe in the grace of God, but I'm not going to live according to His call. Yo creo en la gracia de Dios, pero no voy a vivir de acuerdo como Él nos llama a vivir. They find satisfaction and pride in things that they do not, that things that they do that should cause them shame. They find satisfaction in those things. According to Ephesians 5:11 and 12, they involve themselves almost totally in physical and material things, to pertaining to the present enjoyment of life, to the exclusion of a spiritual life matters. Paul says their end is eternal separation from God. Pablo dice en Gálatas 5:13, porque fuiste llamado a libertad, hermanos, solo que no gires tu libertad a una oportunidad para la carne. Pero a través del amor sirvan uno al otro. Los cristianos son llamados a libertad, pero no debemos utilizar esa libertad para disfrutar de la naturaleza pecaminosa. No debemos hacerlo. Y debemos utilizar esa libertad para disfrutar. Y así que en Filipenses 3, Pablo elabora sobre aquellos que dicen ser cristianos, que creen en la gracia del Señor, y aún corren una carrera diferente debido a que erróneamente han redefinido la palabra libertad. Y así el contraste aquí es entre aquellos que entienden y que creen que Jesucristo nos liberó
del pecado para vivir para Él, y aquellos que giran y distorsionan este mensaje de libertad como excusa para vivir por sí mismo. El último se centra en uno mismo y no en Cristo. Se trata de yo. En los días de Pablo, el antinomianismo era muy común, como lo es hoy. Aquellas personas no creen en la ley de Dios. Y no es bíblico lo que ellos, cómo usan la gracia. La tuercen y le dan un significado diferente, lo que significa la gracia de Dios. Las personas que creen en Dios y su gracia dicen creer en Dios y en su gracia, pero viven no según la voluntad de Dios. ¿Cómo es eso? Que creen en Dios pero no viven bajo la voluntad de Dios. Que da rienda suelta a la satisfacción de su apetito sensual y no refrenan a la carne. No te preocupes, es lo que dicen. Encuentran satisfacción y orgullo en cosas que hacen que deberían causar vergüenza, de acuerdo a Efesios 5, 11 y 12. Se involucran casi totalmente en cosas físicas y materiales, cosas relativas al presente, al goce de la vida, o que tenemos que gozar. Y la exclusión de la vida espiritual no es importante. Pablo dice que su fin es la separación eterna de Dios. To live a life of piety, de vivir una vida de piedad. My third point is with the perspective of a pilgrim. Con una perspectiva de un peregrino. We're going to go to verse 20 to 21. For our citizenship is in heaven, from which also we eagerly wait for a Savior, the Lord Jesus Christ, who will transform the body of our humble state into conformity with the body of His glory, by the exertion of the power that He has even to subject all things to Himself. First Peter 2, 11 and 12 says, Beloved, I urge you, as aliens and strangers, to abstain from fleshly lusts which wage war against the soul. Keep your behavior excellent among the Gentiles, so that in the thing in which they slander you as evildoers, they may, because of God's deeds, as they observe them, glorify God in the day of the visitation. Con la perspectiva de un peregrino. Primera Pedro dice 2, capítulo 2, versos 11 y 12. Amaos, os ruego, como a extranjeros y peregrinos, que os abstengáis de las pasiones carnales que combaten contra el alma. Mantener entre los gentiles una conducta irreprochable, a fin de que en aquello que os calumnian como malhechores, ellos, por razón de vuestras buenas obras, al considerarlas, glorifiquen a Dios en el día de la visitación. The focus of the Christian walk is not on ourselves. We have to understand that. Sometimes we miss that. Or earthly things, but on Christ, because He has made us U.S. citizens of heaven. Man, that word is funny because, you know, when you're not a U.S. citizen, you're an illegal alien, or you're an alien. So when you become a U.S. citizen, oh my goodness, man, you go take the classes and you're excited because you're going to become a U.S. citizen. How come we don't get excited about heaven? Man, I'm going to be a citizen of heaven. Man, that is good. En vez de cuando no tenemos nuestros, como cuando no somos ciudadanos, ¿verdad? Somos residentes o ilegales, como dicen, ¿no? Porque no pertenecemos a este país. Pero cuando vamos a agarrar la ciudadanía, ¿cómo nos emocionamos? No, wow, voy a ser ciudadano de este país. Qué importante nos sentimos.
¿Por qué no nos sentimos tan importantes así cuando hablamos de que vamos a ser ciudadanos del cielo? ¿Ah? Y vamos a vivir con Él para siempre. I was thinking about it, I was laughing, because it's funny, but it's true. You know? Estaba pensando en ello y dije yo, wow, sí es cierto, cómo nos emocionamos cuando íbamos a ser ciudadanos y de repente simplemente es en otro país. Y cuando se trata del cielo no nos emocionamos de esa manera. When it comes to heaven, we don't get excited. Our hope and our purpose doesn't revolve around this life, in this place. See, we came from El Salvador to the U.S. and we're going farther than that. You guys that were born here, not too far, one more trip. Nosotros venimos a El Salvador y pasamos varias fronteras, Guatemala, México, y llegamos a los Estados Unidos. Pero ustedes que nacieron acá, directo a la ciudad, al cielo. But this present life and place, that is a prelude to an eternal and glorious resting place, that is part of the prize. At the end of the Christian race, we have a better place to go. Tenemos un lugar mejor para donde ir. The Christian race provides the true hope because Jesus Christ is the author and the finisher of our faith. See that? That's a difference. And the Savior who qualified us for the race and whom helps us to persevere to the end. He put us there and He's guiding us through as we go. He's like, well, I'm going to put you in the race, but you got to do it on your own. No, He's guiding us in the process. El enfoque de la vida cristiana es no en nosotros mismos o en las cosas terrenales, pero nuestro enfoque es en Cristo, porque Él nos ha hecho ciudadanos del cielo. Nuestra esperanza y nuestro propósito no giran en torno a esta vida o en este lugar, pero en esta vida presente y en el lugar que es un preludio y un descanso eterno y glorioso, lugar que es parte del premio en el final de la carrera cristiana. Wow, eso nos debe emocionar. La carrera cristiana ofrece verdadera esperanza, porque Jesucristo es el autor, el consumador de nuestra fe y el Salvador que nos clasificó para la carrera y que nos ayuda a perseverar hasta el final. En todo momento Él está con nosotros. See, this true hope leads to transformation of behavior, in contrast to those who believe liberty is without responsibility. The scripture teaches us that true liberty produces change in our lives. As Christians, we now set our minds on things above. And Paul reminds us in Colossians chapter 3, because that is where Christ is. We're looking upward. We look to Him, and He changes our perspective on this life so that our attitudes and actions reflect His word and His character. Citizens of heaven are called to behave in ways that honor their King. Esta esperanza verdadera conduce a la transformación de la conducta, en contraste con aquellos que creen que la libertad es sin responsabilidad. Las Escrituras nos enseñan la verdadera libertad produce cambios en nuestras vidas. Como cristianos ahora fijamos nuestras mentes en las cosas de arriba, como Pablo nos recuerda en el capítulo 3 de Colosenses, porque es donde Cristo está. Miramos a Él y Él cambia nuestra perspectiva en esta vida para que nuestras actitudes y acciones reflejen su carácter y su palabra. Ciudadanos del cielo están llamados a comportarse de manera que honre a su Rey. See, true hope also leads to transformation of the body. It's going to be a little rough right now, so
Paul says Jesus will transform our lowly bodies to like his glorious body. The hope of the resurrection teaches us that this life and these bodies are not all there is. Not that we shouldn't take care of our bodies. We should. We should take care of our bodies. And I did that 6 years ago. I was going through a lot of pain, through a lot of stuff. And I was not eating well, not exercising. And so I decided to do something about it, you know. What I'm trying to tell you is that you got to take care of yourself. Even though if our bodies are, you know, we just don't want to look buff and look good. No, we just want to be healthy. Since Paul says that this is the temple of God, you should take care of the temple of God. But they are temporal and are wearing out. We know we are wearing out. I can't do the things that I did 20 years ago. Trust me. Some mornings are like, oh my goodness. And some mornings are good, but some are like, oh my God, my back. And Rosanna said, okay, you want to look good, huh? That's what you get for going and hitting it hard. I said, no, it's just the age. I said, it's just that the years are weighing on me. Nomás le digo que es que los años están pesados, chica. Thus, our Christian hope is that God has not only changed us inwardly, He has given us a new heart, but He will one day change our outwardly as well. Not only from the inside, but everything is going to be new. He will give us a new body. This hope is based upon a risen and living Savior, Christ. Living Savior Christ because He rose from the dead. So we too will rise from the dead. Christ lives, we will also live with Him forever. Una verdadera esperanza también lleva a una transformación del cuerpo. Pablo dice, Jesús transformará a nuestros humildes cuerpos con su cuerpo glorioso, como su cuerpo glorioso. La esperanza de la resurrección nos enseña que esta vida y estos cuerpos no son todo lo que hay. Y no es que no debemos cuidar de nuestro cuerpo, tenemos que cuidar, tenemos que tratar de vivir bien, de vivir saludable, lo mejor que podemos. Ya que Pablo dice que son el templo de Dios y son temporales y se están desgastando, como les dije ahorita. Por lo tanto, nuestra esperanza cristiana es que Dios no solamente nos ha cambiado interiormente, Él nos ha dado un corazón nuevo, pero un día nos cambiará externamente, no solo por dentro, pero por fuera también. Él nos dará un nuevo cuerpo. Esta esperanza se basa en un resucitado y vivo Salvador. Cristo resucitó entre los muertos. Así también nosotros resucitaremos de entre los muertos. Cristo vive, nosotros también viviremos. Y no viviremos solos, viviremos con Él. It's this truth that ensure hope that guarantees our sanctification and our glorification. Christ is doing the work of sanctification in us, and He will bring it to completion at the day of Christ Jesus. As Paul told us in chapter 1, we work hard and persevere in obedience and in service, in response to God's work of grace in our lives. And so our hope in getting to the finish line does not rest on our own ability. You have to understand that. Or our own strength, but ultimately and thankfully on the plan and purpose of God. This is why Paul says in Romans 8:28, listen to this, that all things ultimately do work for the good
to those who love God and are called according to his purpose. For God knew us, God predestined us, God called us, God justifies us, God sanctifies us, God glorifies us. Wow, that's a big list. Y esta es la verdad y esperanza que garantiza nuestra santificación y nuestra glorificación. Como Pablo nos dice en capítulo 1, Cristo está haciendo la obra de la santificación en nosotros y perfeccionará hasta que el día de Cristo Jesús. Trabajamos duro y perseveramos en la obediencia y el servicio y en respuesta a la obra de Dios, de la gracia en nuestras vidas. Así, nuestra esperanza de llegar a la meta no se basa en nuestra propia capacidad o nuestra propia fuerza, pero últimamente y afortunadamente en el plan y propósito de Dios. Por esta razón Pablo dice en Romanos 8:28, ponga atención a esto, que todas las cosas en última instancia funcionarán para bien para aquellos que aman a Dios y son llamados conforme a su propósito. Fíjese lo que dice. Dios antes nos conoció, Dios nos predestinó, Dios nos llamó, Dios nos justifica, Dios nos santifica y Él también nos glorifica. Let me conclude with this. Deje concluir con esto. This is true liberty, being given to the freedom to obey and serve the God who saved us, and to run the race that God qualified us to enter through His Son, and to look forward to the blessed finish because God continues to work in us in order to conform us to the image of His Son. As we live the Christian life with this present and living hope, we eagerly and patiently wait for our coming Savior. Déjeme concluir con esto. Esto es verdadera libertad, ser dados a la libertad de obedecer y de servir al Dios que nos salvó a nosotros y correr la carrera que Dios nos calificó a entrar a través de su Hijo y mirar hacia adelante a ese final bendecido. Dios sigue trabajando en nosotros para conformarnos a la imagen de su Hijo. Como vivimos la vida cristiana con esta esperanza del presente y de vida, con entusiasmo y paciencia, esperamos a nuestro Salvador que viene. Oremos. Let us pray this morning. Padre, gracias te damos esta mañana por tu palabra, Dios mío, primero. Por ese gozo que pones en nosotros, porque dice tu palabra en Salmos que tu gozo es nuestra fortaleza. Father, we thank you for your word.